jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang saya hormati, wabil khusus Al-Mukarram guru kita semua, Ustaz Heri, yang alhamdulillah beliau telah memimpin salat subuh bersama kita. Semoga di pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan kasih sayang kepada kita semua, diampuni segala dosa kita, dimudahkan segala urusan kita, keluarga kita, keluarga yang barokah, keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Kita termasuk kepada hamba-hamba Allah yang bersyukur, dan suatu saat Allah wafatkan keluarga kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah di pagi hari ini pekan kedua kita bisa bertemu kembali dalam majelis ilmu ngaji ahad atau lihad. Insyaallah pagi hari ini temanya tauhid, surah Al-Fatihah. Kajian tauhid yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Ustaz Heri Al-Hairudin. Atas nama DKM tentunya kami sampaikan jazakumullahu khairan katsira atas istiqomah Bapak dan Ibu semua. Insyaallah mudah-mudahan kita selalu mengikuti kajian thalabul ilmi di masjid yang kita cintai ini, agar tidak menyita waktu. Kita langsung saja untuk sama-sama menyimak kajiannya, materinya. Yang terhormat Al-Ustaz Heri Al-Hairudin untuk menyampaikan materinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Shalli wa sallimu ala nabiyyina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama. Ibu-ibu jamaah kalian, Bapak Ibu rahimakumullah, daramang sadayana Bapak Ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ibu-ibu katawisna rempegnya duka pada heureunnya rempeg teh. Bapak-bapak raja cerencang duka pada lega pangintennya. Alhamdulillah, di pagi ini kita semangat untuk bitalabil ilmi. Insyaallah sesuai dengan permintaan dari DKM, untuk kajian saya mungkin ke depan badai nyobi saurna ngabahas bab tauhid ya. Mohon maaf saya nggak pakai infokus Ustadz, punten kebetulan ada error tadi wong eta. Aduh, jantan badai dia tekenging, jantan insyaallah mungkin sekarang manual aja ya. Jadi supaya ibu ningalina ka abdi sadayana gitunya teka mana-mana insyaallah ya. Baik Bapak Ibu rahimakumullah, tauhid. Nah, berbicara masalah tauhid, tauhid itu adalah dasar pokok keimanan gitu ya. Nah, bahkan dalam kitab Tijan Ad-Daruri disebutkan bahwa awwaluma yajibu anu pang pertama diwajibkeun kepada setiap manusia mukallaf itu adalah mengetahui tentang Allah gitu. Jadi tauhid itu ilmu yang mempelajari tentang keyakinan. Tajantan ngobrol sareng abdi mah sanes syariat tapi keyakinan, akidah.
Dalam ilmu itu kan ada tauhid yang berbicara tentang iman, tentang keyakinan, ada yang berbicara tentang fikih, tentang syariat, Pak, ya. Nah, atau mungkin tadi nekatina akhlak, tentang tasawuf, tentang akhlak. Emut saur guru sumkuring kapungkur di kampung, kalau misalkan kita hidup ingin lurus itu minimal kaji 3 pokok. Makanya kalau di daerah mah Pak minimal 3 kitab. Satu, jangan lupa kaji kitab Tijan Ad-Daruri, itu sebagai dasar tauhidnya. Kaji kitab Safinatun Najah sebagai dasar syariatnya. Kaji kitab Sulamut Taufik sebagai dasar akhlaknya. Nah, jadi imannya kuat, syariatnya bagus, akhlaknya hebat. Nah, sakitu ya butong panjang-panjang tuh ya. Kanggo urang mah. Tapi kalau itu semuanya ada dalam diri kita, insya Allah harapan Rabbana atina fid dunya hasanah tercapai ya. Di dunia kita bahagia, di akhirat sejahtera itu dapat. Maka minimal kita pahami 3 landasan ini. Insya Allah ke depan saya akan terus bahas tentang ilmu tauhid, tentang keyakinan. Nah, berbicara masalah keyakinan ini, yakinlah disebutkan tauhid itu disebutkan iman ya. Maka iman itu kan ada rukunnya. Sabaraha rukun iman? Aya genap. 1 iman kepada Allah, 2 kepada malaikat Allah, 3 iman kepada kitab Allah, 4 iman kepada Rasulullah, 5 iman kepada hilap deui hari kiamat, 6 iman kepada qada dan qadar. Ke kapayun bakal dibahas eta kumaha disebutkeun iman ka Allah. Karena pada prinsipnya banyak orang yang hanya percaya, hanya tahu iman. Nah, mungkin sebagai pembuka dalam kesempatan ini saya akan coba sampaikan di awal dari kalimat Bismillah atau surah Al-Fatihah. Bapak dan Ibu, Al-Quran ayat sabaraha juz Bu? 30 juz. Berapa surat Pak? 114 surat. Semua isi Al-Quran dirangkum dalam 1 surat, yakni dalam surat Al-Fatihah. Al-Fatihah sabar ayat? 7 ayat. Ya, kalau bisa hilap Al-Fatihah itu apa? Berapa ayat Bapak Ibu? 7 ayat. Cuman 7 ayatnya ikhtilaf. Kalau Imam Syafi'i menyebutkan bahwa Abu Hanifah bismillah bukan bagian dari Fatihah. Mun urang ilahar di Indonesia yang mayoritas mazhabnya Imam Syafi'i, dina setiap salat teh bismillah sok ditarikeun ku imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah gitu kan ya. Nah, tapi kalau sekali-kali Bapak dan Ibu nguping mendengar imam tidak dikeraskan bismillahnya tong aneh gitu. Kamu di Mekah makannya Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin gitu kan, dengan bismillah heula. Nah cenanya imam teh kaliwat bismillahna sanes kaliwat, orang sing paham. Tah kanggo pendapat yang lain mah di fikih bedana eta teh bismillah bukan bagian dari Al-Fatihah. Sanes masalah eta keur urang mah teu naon rek bagian rek teu bagian oge, mangga da pendapat mah boleh berbeda. Tapi yang paling penting sekarang adalah bagaimana isi daripada bismillah itu sendiri. Nah, Ibu Bapak, Al-Fatihah itu 7 ayat. Yang 7 ayat dirangkum lagi ku Allah di mana? Dalam 1 ayat, yakni Bismillahirrahmanirrahim. Mangga gara orang lenyepan. Da mau tamat 3 jam ngabahas bismillah ge lamun dieu mah. Sangam 3 jam Bu. Henteu da abina ge capek atuh Bu ya. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Rasulullah ngadawuh kullu amrin dibalin la yubda'u aqta'u au ajdamu au abtaru. Setiap pekerjaan yang baik
anu ngabalakarkeun kana kasayan setiap padamelan anu sae yang tidak teu Bu sae bismillah teu bismillah mau berangkat kemana-mana bismillah asal tong rek nian kagorengannya bismillah ya ya bener. Jadi ketika kita berbuat baik awali dengan bismillah sampai kata Nabi apabila tidak diawali dengan bismillah la yubda'u fihi bismillah fahuwa aqta'u maka pekerjaan itu dianggap tidak sempurna dari sisi pahalana. Diibaratkan seperti tidak sempurnanya hewan yang pincang. Jadi upami ibu bade kenging bonus na 100 lamun teu bismillah mah meureun ngan jadi 40 gitu. Ini bismillah pentingnya. Sehingga di dalam kitab tauhid bismillah disebut ibtidaul hakiki. Sebat naon Bu? Halo. Beli nundutan ya Bu. Sebat naon Pak? Ibtidaul hakiki. Hartosna hakikat dari sebuah permulaan. Artinya awali semua kegiatan kita dengan kalimat bismillah. Ya punya kada tong hilap kan orang mah kadang-kadang mun ingat tarek makan teh bismillah dikeun lapar mah. Habek we nya gitu. Kadang-kadang orang saya nama bae naik mobil bismillah, mau makan bismillah, mau tidur bismillah, subhanallah ya. Nah, itu. Jadi coba itulah bismillah. Orang buka gerabu bismillah teh kumaha. Kenapa bismillah begitu utama, hebat dan istimewa? Nah, kalimat bismillah canak nu kalimat awalna bismi. Nah, bismi. Kalimah bismillah diawali dengan huruf ba. Leres. Ba tanapi nun. Ba, bi. Ya. Menurut ahli tauhid huruf ba dalam kalimah bismillah mengandung 3 makna. 1. Bikana makana wa biyakunu mayakunu. Olehku sesuatu yang sudah terjadi dan olehku pula sesuatu yang akan terjadi. Pamilu 4na kana rukun iman nu kagenep iman kana kodok sareng kodar. Olehku sesuatu yang sudah terjadi. Bae naros Bu, anu sudah terjadi disebatna naon? Ya? Notos terjadi, nu katukang kamari. Sejarah. Hukum dina Islam sebat naon kira? Tadi kan dia rukun iman nu kagenep. Yang tahu apa Bu? Qadar. Qadar, boleh. Sesuatu yang sudah terjadi disebut qadar. Atanapi takdir. Naon Bu? Tah eta mah apal benernya takdir gitu. Nah, jadi bahasa di sini apapun yang sudah terjadi itu adalah peran Allah. Naon kanggo urang buahna kita tidak perlu menyalahkan takdir. Nah, ini awal nih Bapak Ibu ya. Kenapa manusia suka mengeluh? Kenapa manusia banyak yang susah? Kenapa manusia sok seueur masalah? Salah satunya banyak orang yang suka menyalahkan takdir. Nah, ya Allah, ari batur mah imah teh mani garede jeung aralus, ari imah urang mani butut wae. Sok aya nu kitu? Aya.
Nah, ya Allah gitu kan. Ari batur mah mobilna gonta-ganti wae, urang mah hayang motor butut ge hese. Aya nu kitu? Aya. Nah, ya Allah. Ya. Batur mah mani tuang teh nu raos wae, urang mah nu anu murah ge mani hese. Aya nu kitu? Aya. Nah, ya Allah, itu batur mukenana geus gonta-ganti wae nu alus. Ari urang mah geus lecek we ti baheula. Aya nu kitu? Cik kira-kira kalau jalmi ngamasalahkeun kitu masalah teu Bu? Masalah. Ya. Padahal kita enggak perlu nyalahin takdir. Ya, enggak perlu nyalahin takdir. Kenapa? Justru Allah tahu apa yang Allah takdirkan ke kita. Nah, jadi poin yang pertama itu apapun yang sudah terjadi, terimalah diri kita, teu kenging disalahkeun Pak. Tapi yang paling baik itu menerima takdir, menerima kenyataan. Makanya kalau berbicara lebih jauh, Bapak Ibu, bahagia itu ukurannya bukan harta tapi hati. Betul? Ibu, lebih baik kita hati tenang banyak uang daripada kita banyak uang hati ribet. Leres? Kadai mendingan hati tenang banyak uang daripada banyak uang hati ribet. Beres? Komo jeung mah hate teu tenang teu boga duit. Cilaka eta mah. Ya kan gitu punya. So konsep hidup pada sederhana tuh. Ya. Yang penting mah tenang mah udahlah, Allah tahu ki kalau bebas mangga. Kenapa kita tidak boleh mengeluh? Dah buat apa kita ngeluh atuh? Takdir enggak usah disalahin. Termasuk apa yang sudah terjadi. Jangan suka menyalah-nyalahkan apa-apa. Tetap mengungkit-ngungkit. Nah, itu pegawaian ibu-ibu biasanya teh. Ibu-ibu masuk panjang Pak ingetanana teh. Ras punya 10 tahun yang lalu ge inget keneh. Gitu. Jeung sok diungkit-ungkit. Punten Bu, jangan suka mengungkit-ngungkit sesuatu yang sudah karena itu tidak akan bisa kembali. Terus capek. Ibu si bapak baheula teh rada bangor, ayeuna geus soleh, tong dicurigai wae atuh. Si bapak teh da geus soleh ayeuna mah komotos teu seueur damel, bapak teh rek ngikuti sunnah Rasul, pengen ke masjid lebih awal, pengen salat berjamaah lebih awal. Atau ditinggali juga di Mekah, lohor jam 12, setengah 12 tos ka masjid, asar jam 3 saparapat, jam 3 kirang saparapat geus ka masjid, maghrib oge jam setengah 6 tos ka masjid, di masjid teu eueuh nepi ka isya, subuh jam 3 geus ka masjid, saya teu nepi goreng. Saya. Terus si bapak teh pengen seperti Rasulullah, menghadap Allah teh kudu sing saya, make baju anu alus, make parfum, make naon, saya teh eta Bu. Ngan si bapak teh ujug-ujug jigah kitu, ibu curiga moal. Teu eta nu cek abegeuna sebatkeun suka pisan ieu teh. Ya. Kadang-kadang aya naon, Pak? Ya. Tara-tara ti sasari, kapan rek robah? Boa-boa. Nah, ini yang kadang-kadang jadi masalah kita. Makanya di urang mah rek robah ge susah. Da tantanganna hebat. Nah makanya tadi esok jangan suka nyalahin. Contoh misalkan gini Bu, kita pun di rumah aya budak urang geprak teh Pak. Piring kata jong ku budak nepi ka peupeuh carekan tong budakna Bu. Jangan nanya, marahin enggak Bu? Marahin? Enggak usah. Terus samun ibu marah piringna rapat deui moal. Urang mah maneh teh ngaruksak wae. Wah belawak panjang kamana piring hiji nyarekan sajam. Terus dengan piring yang itu teh tetap aja tidak dengan ibu marah teh tidak menyelesaikan masalah. Ya. Nah, punten Bu, apapun yang sudah terjadi itu
adalah hak Allah. Artinya di situ kita sudah oh ya udahlah, sudah takdirna. Ya. Siapa tahu Allah sengaja memecahkan piring kita karena Allah akan memberikan piring yang baru. Mungkin enggak, Bu? Ya. Aya si bapak nganggo motor, pas nganggo motor teh jeger teh tabrakan motorna teh da motor butut. Aduh. Kira-kira ke motor butut tabrakan rusak motor teh. Ibu ambek moal. Marah tidak, Bu, ke bapak? Pasti marah ya. Make panon, make naon, make motor tuh. Oh. Barang motor. Marah kita. Padahal di situ Allah teh tahu, Bu, eta motor teh kudu tabrakan heula, ngarah teu bisa dipake. Setelah tidak bisa dipakai, Allah akan kasih motor yang baru. Jika lamun di batasan kitu atoh teh motor tabrakan. Atohnya lamun apal mah gitu. Nah, tapi kita mesti husnuzon kepada Allah. Ketika sesuatu itu terjadi, tanya, ada yang salah di kita atau tidak? Maka kita melihat apapun yang terjadi itu bisa kategorinya 3. 1, tiasa ujian. 2, tiasa peringatan. Yang ketiga, tiasa siksaan. Kita punya masalah. Masalah. Ketika sesuatu itu terjadi, coba lihat. Oh, naonnya kok jadi begini? Andaikan bapak dan ibu sedang baik dalam beribadah, tahajud kergetol, duha nuju rajin, Senin Kemis saban poe, Quran setiap hari dibaca, 5 waktu mah insya Allah tidak pernah terlewatkan. Der urang gaduh takdir anu kirang sae, ceuk urang kirang sae teh. Ingat, Bu, itu namina ujian. Ibu siap diuji? Siap diuji? Harus. Saya mau nanya, ibu, anak ibu kalau sekolah tanpa ujian naik kelas moal? Moal. Jadi kalau orang ikut ujian teh tujuannya apa? Naik tahta. Saya ingat, Bu, dulu Kang Ustadznya kerjaan di pondok mah gitu ya. Saya awal-awal di Bandung gitu, Bu, pada ngaledek gitu ya. Kebetulan saya terlahir dari bapak dari kecil sudah yatim. Wah, Bu, diledek, disisihkan orang, cek intinya nama lah, pokoknya nama loba pekenyarian hati begitu. Tapi saya cuma berkata, ya Allah, tidak semata-mata Engkau takdirkan aku seperti ini. Gitu. Kalau Allah tidak menyimpan yang terbaik untukku, berjuang. Punten, Bu, alhamdulillah. Dulu saya jadi anak yatim, sekarang saya punya pondok ngurus anak-anak yatim. 160 anak saya urus, alhamdulillah. Ya. Dulu banyak orang yang meremehkan, ayeuna mah papangih teh ungeuk gitu, Bu. Kan kitu nya kapungkur terus kitu nya. Oh, kan baheula mah nama ibadah mah. Alhamdulillah kitu nya. Mun ingat baheula, geus sia maneh ka urang baheula gitu kan. Tapi enggak usah begitu. Yang sekarang ya sekarang. Sudah, Bu, apa yang sudah terjadi urusan Allah.
yang hidupnya tidak akan pernah salah, yang hidupnya tidak akan pernah melakukan keburukan, yang hidupnya selalu taat, sami'na wa ata'na, nurut wae, punten suamimu bukan malaikat. Jadi jangan pernah berharap kita kepada suami nurut ka ibu, bagerna luar biasa, eueuh salahna, da suami kita bukan malaikat. Wahai kaum laki-laki, ingatlah istrimu bukan bidadari. Yang sami'na wa ata'na, nurut kana sakahayang urang. Yang mereka tidak pernah punya salah, lisannya terjaga, tidak pernah ngomong kagorengan. Bidadari mah teu bawe di surga, sami'na wa ata'na. Ingat suami istrimu bukan bidadari, sehingga banyak kekurangan yang ada dalam diri mereka. Begitu. Tete orang teh salah satuna menerima karena takdir. Sudahlah, Allah pasangkan saya dengan dia. Daripada orang sibuk mencari kekurangan, lebih baik memperbaiki kekurangan. Ayo, subhanallah. Ya, makanya ngapa dengan ilmu nah sekarang. Ayo bos sekali daripada ngaulaan suami batur, mendingan ngaulaan suami nyalira, kade. Orang masuk beda, ayo gitu nu gitu, aya bu. Sok ari katamu, sok somea, ari kasalaki, pika sebelum. Aya nu gitu. Ya. Aya tamu mamani, aduh, gek sor, gek diuk sor caina. Ya. Katamu, nah ari kasalaki. Mah cai nyokot teh sorangan. Ya. Sak maaf Bu, Pak banyak kadang-kadang kaum laki-laki ada di kantor di kantor kepimpinan ya, pimpinan orang kebetulan perempuan. Kamu ke sana, siap. Antar saya ke sini, hayu. Kemana hayu? Datang TKI mah, ayah pengen jalan-jalan atau ayah. Ya. Hayang teh kan poe Ahad jalan-jalan ya kali-kali. Kumaha teh capek orang teh. Kemana? Alun-alunna tuh ke Aljabar, keur booming kan ya ini Aljabar rame. Orang ada orang caket jig nu jarau heula we gitu ya. Besok gitu ya. Ibu-ibu teh tuh hebat. Sugan teh ke Aljabar teh sarolat, Pak. Popotoan. Aduh Gusti nu agung. Sedih abdi kadang ningali teh. Ieu teh sugan teh sarolat ka dinya teh. Deureuk popotohan, Pak. Adan-adan udah luar rame. Ya Indonesia juga kieu nya punya. Subhanallah ya. Nah itu contoh sederhana. Coba kalau kita dapat menerima, maka apapun yang sudah terjadi, sudah jangan jadi masalah. Titik ti ayeuna sok. Pami urang hoyong tenang hirup, jangan pernah mempermasalahkan sesuatu yang sudah terjadi. Ingat, tidak semata-mata Allah mentakdirkan ini kalau Allah tidak memberikan yang terbaik. Suamimu yang terbaik untukmu. Tapi lamun misalkan tadi, aya masalah ujian ta. Ternyata itu masalah. Tapi saya teh kamari magetol tahajud, ayeuna mah rada ngedul, da tiris, ya. Duha rada hoream, da sibuk. Lohor ge kadang kahirkeun, asar kahirkeun. Nah, kalau itu yang terjadi, maaf Bapak Ibu, itu bukan ujian. Namanya naon? Teguran. Kenapa orang ditegur masih disayangi? Contoh beginilah. Enten di musim hujan, Bapak Ibu gaduh murang kali anak kita SD main dari libur sekolah ti isukan gitu. Main bola budak. Dugi kalohor papanasan. Pas keur main bola jam 1 gereuh hujan. Pertarasan abi kira-kira putra ibu digerawan teu? Dipanggil moal. Panggil. Hei, sini. Apa? Tunggu hujanan. Dipanggil tak ku ibu teh budak teh. Datang ya budak teh ka ibu teh. Naon mama? Nah, jangan hujan-hujanan, bisi gering gitu cek ibu teh. Nya laras teh. Nah, budak teh kan resep. Enggak tuh mah pengen main bola tuh sama teman, ulah hujan. Terus si budak teh protes, "Mama, kenapa mama saya enggak boleh, ada teman saya boleh?" Anu kitu budak protes sebenarnya. Cik jawaban ibu kumaha kira-kira? Ya, kumaha jawaban gitu? Pasti jawabannya kieu, keun bae jang da itu mah lain budak mama. Betul? Biarin, lain budak bapak eta mah. Bapak mah nyarek teh ka budak bapak.
Tah, itu teh budak percis urang. Itu percis kita. Artinya apa? Ketika kita disayangi oleh Allah, maka ketika kita salah, kita mesti ditegur oleh Allah. Ngan urang masuk kadang-kadang teu narima karena teguran. Padahal orang yang ditegur teh ciri disayangi. Cenari urang nu sok salat, usaha teh mani hese wae, dagang teu payu-payu. Nari batur si enci antara salat geuningan mani maju. Pak Bu, kan ari orang Islam aya aturan. Ya, gitu. Allah punya aturannya. Nah di situ kita melihat, kalau kita agak jauh dari Allah, supaya dekat lagi kepada Allah, ayo Allah tegur kita. Nah yang bahaya mah kepada orang kafir. Eta mah namina naon istidraj, pernah dibahas ku abdinya ti Payun. Sehingga jangan pernah kita merasa tergiur dengan apa yang ada di orang lain. Belum tentu itu sebuah kenikmatan. Nah bahasana tadi ya, segala sesuatu yang penting ke orang dinikmati. Maka yang kedua, wabiyakunu mayakunu. Tadi apapun yang olehku, apapun yang sudah terjadi takdir. Dan yang kedua, olehku pula sesuatu yang akan terjadi. Namina naon Bu? Nu kapayun naon? Yang ke depan apa Pak namina? Yang ke belakang takdir. Qadar. Yang ke depan qada. Namanya rukun iman. Kenapa? Iman kepada qada dan qadar. Ari qada mapa ketetapan Allah diajali yang telah tercatat dan tertulis nalika urang dalam rahim ibu kita usia 4 bulan. Geuningan sok aya nu salamatan 4 sasihannya. Karena kita meyakini dalam surat Al-Mulk summa khalaqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ketika janin dalam kandungan ibunya berusia 4 bulan ditiupkan ruhna ku Allah, disitulah Allah menentukan skenario kehidupan kita. Skenario Allah disebutna qada, rencana Allah untuk masa depan hambanya. Urang teh Pak sarasta mah tos aya qadana sadayana ge, skenariona tos aya. Cuman kita tidak akan pernah tahu apa yang akan terjadi ke depan. Numawe ulah sok mendahului kehendak Allah. Kade Bu, baik yang negatif maupun yang positif. Kalau kata wa ma tadri nafsum madza taksibu goda. Dan sungguh engkau tidak akan pernah tahu apa yang akan terjadi kepadamu esok hari. Teu aya. Urang mah mung terang terencana. Betul. Ibu hari ini punya rencana? Pasti punya. Ya pulang haji mau kemana gitu kan. Betul ya? Ada rencana? Apakah rencana itu bisa terjadi? Bisa iya, bisa tidak. Kita hanya punya rencana. Al-insanu bitafkir wallahu bitadbir. Manusia itu hanya merencanakan dan Allah yang menentukan rencana itu. Nah, bagaimana sikap kita selanjutnya? Kita harus yakin, kedasing yakin bahwa apapun yang akan terjadi itu semua tidak akan pernah lepas dari kekuasaan Allah. Carana agar apa yang terjadi itu baik untuk kita, satu, husnuzon terhadap Allah. Ulah sok berprasangka buruk kepada Allah. Ciri berprasangka buruk teh ngeluh, bahasa orang mah cik. Sok aya cik. Cik atuhnya hirup teh tong kieu wae. Aya nu kitu aya. Cik atuh, hayo we ngomong sincik ya. Hidup teh mah pengen berubah cadosna. Gusti atuh abdi teh baheula hidup di kontrakan wae, jigah batur boga imah badag gitu kan. Maksud Allah teh sesungguhnya kebahagiaanmu itu ada di sana. Kalau Allah berikan kamu yang lebih dari itu belum tentu Anda bahagia. Da urang mah hirup mah hanya pasangka sangka. Laras Bu.
Sok. Urang nyangka ka batur teu boga kasusah. Batur ge nyangka ka urang teu boga kasusah. Hidup mah hanya pasangka-sangka. Enaknya jika si bapak itu mah gitu. Cek urang gitu nya. Padahal cek si bapak itu teh ngeunah kena jika ibunya. So, betul enggak? Urang kan sok nyangka ka batur gitu. Nyangka si itu loba duit padahal loba hutang. Gitu. Hidup itu hanya berprasangka, Pak. Cuman kalau kita disangka orang baik ya alhamdulillah lah. Abdi alhamdulillah Pak, baik ke babaturan, ku rerencangan, ku dulur, nu nyangka teu boga duit, Bu. Serius. Bahkan mau sekali-kali saya ngomong ke babaturan, cik atulah bantuan orang nginjem duit lah. Mane gitu nya betul. Ari mane cek orang ge loba punya kasusah. Orang kan tidak tahu. Kita hanya berprasangka, Pak. Ya. Cek paribasana tadi teh ya. Cek tukang dagang ngareunahnya jadi pegawai negeri mah gitu. Tiap bulan dapat gaji gitu ya. Pokoknya nama tenang pikiran teh tuh nya. Kumaha cek ya cek pegawai negeri ngeunahnya jadi tukang dagang mah hirup teh bebas. Rek init jam sabaraha kumaha urang, rek balik jam sabaraha kumaha urang. Leres. Ya. Enaknya jadi ustad mah gitu. Nyarios di mana-mana didenge ku batur, cek ustad ngeunah kene jadi mustaminya hirup teh eueuh tuntutan gitu. Sok dapat sangka-sangka bu hidup mah. Ya. Apa yang kita risaukan dalam hati kita? Ya. Enak, tahulah gitu. Kenapa? Allah sudah tahu. Tapi yang paling penting bagi kita, ayo Bapak Ibu, apapun yang akan terjadi, kita sambut kodok kita dengan terbaik. Ingat Allah menyebutkan, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sungguhnya Allah tidak akan pernah merubah nasib seseorang sebelum orang tersebut berusaha untuk merubah nasibnya sendiri. Jadi kodok parantos ditangtukeun ku Allah, rezeki parantos diatur ku Allah, bahagia bejeng susah diatur ku Allah. Tugas kita adalah ikhtiar. Apa Bu? Naon ikhtiar teh? Usaha. Jadi yang fokus kita tuh mana? Jangan kita memikirkan tentang hasil, tapi mari kita pikirkan tentang ikhtiar. Da jelema ayeuna mah pika sebeleun atuh gawe encan geus nanyakeun gaji. Ya. Gawe encan geus nanyakeun buruh, gak perlu, itu mah bonus. Hayo Bu ikhtiar, dengan apa? Ikhtiar dan doa kita. Dekatkan diri kepada Allah. Orang sing yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatur hidup kita. Allah lebih tahu yang terbaik untuk kita. Allah lebih tahu masa depan kita. Allah lebih tahu mana yang hari ini baik untuk kita. Yuk khusnudzon kepada Allah. Ngajerit mulai malam kita bangun dari tidur kita, salat tahajud ya Allah. Ngadoa ke Allah. Ikhtiar ya teh Bu. Salat tahajud bentuk ikhtiar. Surah Allah kan wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab asaka rabbuka maqama mahmuda. Kalau kamu bangun sepertiga malam terakhir, bangun untuk salat menghadap kepada Allah, maka Allah punya janji asa ayyab asaka rabbuka maqama mahmuda, akan Allah angkat harkat dan derajat kamu ke makom yang mulia. Apa makom yang mulia itu? Makom yang mulia itu bukan beunghar. Makom yang mulia itu bukan kaya, bukan jabatan yang tinggi, bukan popularitas, tapi makom mahmuda itu adalah at-ta'ani, diberikan ketenangan hidup. Ya Bu, banyak orang yang uangnya banyak tertenang hidup, akhirnya berujung di suka miskin. Terus baik batur maka suka miskin, orang mada miskin gitu. Tapi miskin harta kaya hati. Sawios bumi teu ageng teu penting tibra sare. Gak apa-apa uang gak banyak, yang penting cukup. Gak apa-apa makan sederhana, yang penting nikmat. Betul. Sok ibu mendingan tuang jeung asin nikmat atau batuan makan di restoran gede tapi teu ngeunah. Ya mendingan nu ngeunah Bu. Ya, sok itu mah hidup. Nah, makanya makom mahmudah teh
tenang, Pak. Kalau tenang banyak ya. Salah satu tenang teh apa unsurnya? Percaya, yakin kepada Allah. Tidak semata-mata Allah takdirkan ini kepadaku kalau Allah tidak menyimpan kebaikan dalam diriku. Oh, tahajud ya Allah. Beres tahajud kapan teh ikhtiar kene salat subuh, salat subuh aya fajar 2 rakaat. Rakaatainil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat fajar itu lebih utama daripada dunia dan isina. Hoyong naon cek Allah. Hoyong naon. Sumping ka pagi-pagi salat duha. Duha teh kan gampangkeun rezeki urang. Makanya kan enggak apa-apa kita enggak banyak milik, penting gak ada rezeki. Sepatas ayeuna kan gitu. Oh, yang ibu makan minum itu rezeki ibu walaupun bukan milik ibu. Da ibu teh maka tuangan ti imah teh kan gitu. Ngan di masjid kaging tuangan eta teh rezeki lain milik. Ya. Coba lamun tiap subuh kitu. Kan alhamdulillah teh kudu nyangu. Ya. Terus teu mustahil hidup ada seperti itu sok. Ayo Bu, sing yakin apapun yang akan terjadi itu adalah urusan Allah. Sing yakin Allah tidak akan memberi kepada manusia yang tidak baik untuk kita. Maka tugas kita yang paling penting sanes mikiran hasil. Oh, sekali lagi. Jangan pernah berpikir hasil, tapi yang kita pikirkan adalah ikhtiar. Bu, bapak teh nu penting mah kersa damel. Ya, urusan hasilna nama teu kudu dipermasalahkeun. Bapak teh gawe ti isuk nepi ka sore hasilna leutik, alhamdulillah. Hasilna ageng, alhamdulillah. Da Allah mah tahu, Bu. Logikana kieu lah, logikana orang logika. Bu, Pak, ada orang yang penghasilannya kecil. Ya, kecil. Nah, ketika penghasilan kecil maka pengeluarannya pun akan kecil. Orang misalkan dari awak asup angin cukup meser antangin. Sabaraha 2.500 cager. Ya, betul. Orang kadang-kadang rieut sirah cukup meser bodrek 2.000 cager. Aya jelema nu banyak duitna asup angin datang ke dokter spesialis. Sumping ka dokter mayarna ge 100.000 karek ngobrol. Acan obatna. Ngisok saya naros obat yang mahal dengan obat yang murah ujungna hoyong sehat, hoyong cager, betul. Cik ibu kira-kira mau diobatin nu mana? Kuno mahal, kuno murah? Dah punten, banyak punten. Saya lihat jarang ada orang kaya gering ujug-ujug minum bodrek. Jarang, Pak. Kenapa? Ini, aduh si Ade, ini apa mulus-mulus terus, mentret-mentret. Ayo bawa ke rumah sakit. Leos ke rumah sakit. Nu beunghar. Betul nggak Pak? Banyak yang begitu ya? Cik ibu kira-kira, kun eta budak mentret wae, neangan pucuk jamu. Oh. Ku pucuk jamu ibu mah. Pertanyaannya, damang teh duanana. Anu kaya cager, anu miskin obatna beda, ujungna cager. Makanya Allah tahu, ibu Allah tahu. Sok, mata abdi mengadoa teh ya Allah mun tiasa saumur hirup tong ngalaman dirawat di rumah sakit. Bae abdi mah di imah we kitulah gitu. Sieun. Apa ya? Tak gitu sok bahasa nama ke ibu sok tingali. Makanya dak hidup mah sederhana tuh Bu. Cik masalah makan, kira-kira makanan teh mendingan kita makanan yang enak atau mending enak makan? Makanan enak atau enak makan? Yo. Si bapak makan, oh sekarang lagi booming misalkan di Trans Studio. Ya, ada makanan yang khas-khas araraneh lah. Biasa budak ayeuna namanya pun anak, Pak, makan naon atuh mana teh mani suki segala macam lah pokoknya mah nu urang mah baheula teu kaletahan kitu nya. Da budak ayeuna Pak
pek atau pengalaman mah angkat sim kuring teh ngabringnya cik hayang nyaho Gusti nu di daharna mah da boro-boro ngeunah cek abdi gitu. Betul Pak ini mah lidah saya menurutnya lidah lemur gitu. Nu kieu maneh teh pedage lagi ngeleutik dibeleum ku sorangan, digodog ku sorangan, cek urang teh di imah eueuh teu bisa ngagodog nu kitu. Abdi pada abdi mah orang kampung, ari budak ayeuna kan ada arogoan gitu nya. Nya tupa cenah gaya, cenah sok atuh hayang nyobaan gaya mah. Der ya Bu 5an tuang di teh Bu wareg henteu jujur saya mah Bu. Da abdi mah teu disanguan mah teu wareg gitu nya. Sanggu eueuh dahar teh kitu we wungkul Kang. Nah ari balik nanya kapan bojo sabarahaeun bieu teh. Dengan suku teh 650.000. Cek satena naonan eta maneh gitu. Nah, punten ya gitu. Ini mah banding lah, abi ganti teh hayang apal we gitu. Cek saya memeningkeun dahar leupeut jeung bala-bala beak. Leupeut 4 bala-bala 5 jago lamun teu wareg da Bu. Nya gitu ta Bu. Jadi ini mah saya membandingkan saja dalam hidup. Oh, kieu. Ada orang ditepikir-pikir mah da teu nikmat henteu lah gitu. Nanya ka barudak ngeunah maneh teh? Biasa we, Pak. Nah atuh make daek hayang apal we. Oh. Itu kan restoran orang kaya yang duitnya gede. Ari urang makan paling hebat ka warteg. Punten ya banyak punten sadar ngayekeun gitu nya. Tapi punten Bapak Ibu, ujung yang mereka cari itu adalah bahagia dan nikmat. Ada orang kaya yang makan cari restoran kemana-mana karena di rumahnya tidak pernah enak makan gara-gara istrinya sibuk tidak melayani. Nah cenah di rumah makan mah makan teh mani enaknya nya da dilayani. Bapak baru datang ke pintu restoran ditara assalamualaikum. Selamat siang Pak. Ibu silakan mau duduk di mana? Lesehan atau di kursi? Lesehan. Duduk. Bapak ini menunya. Bentar ya, nunggu. Boleh Pak, ditungguan gitu nya. Kata ke pelayan Pak. Bapak tenangan anu murah bari jeung ngeunah teh kan gitu nya. Yang anu murah bari ngeunah kan gitu. Aduh, ieu mahal. Bentar ya, enggak apa-apa Pak gitu. Tungguan. Plek we pesen. Tos pesen teh teu mahal-mahal teuing pesen teh loba. Kira-kira anu ngaliani ngomong tuh, kalahkah lila we mikir meuli sakitu. Kitu moal Bu. Henteu nya. Oh, siapa? Kami siapkan. Talanyang gitu nya. Walaupun sederhana anu dibeli anu diasangkeun, silakan Pak, selamat menikmati. Subhanallah cek si bapak ngeunah sia urang dahar teh da dilayani. Gitu. Nah bapak teh mendak nu kitu deui mah eueuh ustad di imah mah. Urang balik capek gawe datang ka imah, mah geus jangu acan. Tuang atuh. Nyaho beasna ge eueuh, matak gawe sing bener, ngulutruk ke kalapanya. Salah kitu kana baktarang Gusti Nu Agung. Mah nu kamari menang 50.000 teu mahi, 50.000 zaman ayeuna dipake naon? Ngahulang si bapak teh molotot, Gusti Nu Agung rek dahar eta Bu. Dahar sanggup wae eta nu kamari kasalaki. Punten Pak kira-kira kalau gitu raos tuangna moal Pak? Moal. Yakin sama Bu, balik saurang mending indit gitunya daripada kitu. Ya punya punten. Banyak Pak masalah yang sederhana bisa diselesaikan. Coba kalau ibunya, aduh istri yang solehah jamaah pengawasan dikasih timanya dasar oleh atuh. Suami sumping jadi tawaran. Bapak tos sumping, bapak teh kan tos ngojek ya. Gitu. Kan Bu, udah jadi ojek online teh bukan sesuatu yang hina. Mulia eta teh daripada jeung pejabat nu korupsi mah ya. Urang mah menang 20.000 ge menang kesang daripada si eta menang 100 juta menang maling ya. Bapak sumping teh capek atuh Bu papanasan ngojek teh sumping ka beuh teh disambut ku ibuna panto alhamdulillah bapak teh sumping nya mah
canak we teh helmna. Ya. Sok canak ka bumi dieukeun si bapa teh. Sok bapa calik ya. Sok cai geuwat gitu. Bilih bade ngaleueut heula pasian ku cai. Ngarahu capek mah eta meni panas keun apa sing jadi jalan surga cek teh. Pokoknya mah ikhtiar bapa, keringat bapa untuk mamah dan anak-anak. Ku mamah ditampi sing jadi jalan bapa masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar bapa sing jadi jalan menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Kan ibu teh osok bisa ngomong gitu teh nya. Gitu. Salah kita jika nama apa dikitukan ke ya Allah. Bapak capek, keringatan ngucu dielap, ku ibu teh keringatan. Nya anak tong nu alus-alus teuing ku sapu tangan da tisu eueuh ge sapu tangan we. Lap bapak karunya salaki urang teh meni geus ti isuk nepikeun ka sore. Terus salaki teh mah hampura bapak teh cuman kenging 100.000. Padahal si bapak teh nyaho ayeuna teh beas belieun, budak bayareun, sakola bayareun. Kumaha cek ibu? Ya Allah bapak 100.000 rezeki ti Allah. Mugi-mugi sing janten wasilah kasayan. Katampi ku mamah urang jejeh-jejehkeun nya Pak gitu. Punten ieu mah punten kitu nya punten. Lamun kitu lamun kitu. Cek ibu teh ka bapak bade ibak heula bade tuang heula. Kemaah mani heula we mah ngarangeunna sadiakeun ku ibu andukna, bapak teh sadiakeun keur ibakna, bajuna disiapkeun, baras beberes bapak ibak teh kan seger. Sok Pak urang tuang tos disayogikeun. Pas ditinggal teh tempe deui, tahu deui. Ibu teh basa-basi kacaroge teh saeutik, "Ayah, bapak hapunten, mama teh masak teh cuman bisa ini-ininya we, ayah." Gitu. Tapi mugi-muginya sing nikmat sok disarangan ku mama, kurang sasarengan tuang gitu. Kemacek si bapak teh kan bapak ge dageti solehan menjadi soleh. Mama hampura, lain mama anu menta hampura, bapak nu teu bisa mere duit gede. Bapak ge nyaho da lain teu bisa mamah teh nyieun gepuk lain, teu bisa nyain hayam lain. Bapak ge apal, mamah teh teu bisa masak nu ngeunah ngan eueuh pasakeunana. Bapak nu salahna. Kumaha cek ibu? Ah wios pakeun bae. Dangke geus aya mah urang ayakeun. Sok we ibu teh pingpin, barang makan teh duaan. Tukuna beja makan gaya-gaya teuing Pak. Lesehan we lesehan. Kumaha cek ibu kacaroge? Bapak sok pingpin doana. Aya nu kitu tara? Alhamdulillah. Bade moal teh ayeuna. Sok ibu nikmat lah jago lamun teu nikmat gitu. Ya. Tuang si bapana raos jadi hormat ku ibu, ibu ge tuang raos yang ku bapak beres makan. Kumaha cek ibu? Bade ka mana bapak? Bade bobo. Cek bapak, nyalah mah beteung wareg kari sare, hayu atuh tinggal kitu. Subhanallah ibu bapak saya yakin walaupun rumah tidak luas, kamar masih sempit, walaupun tidak mewah seperti hotel bintang 5, saya yakin kualitas tidurnya akan terjaga. Aya nu kitu aya. Daripada jelema hayu we sok mempermasalahkeun kaayaan. Tak sudahlah, wabi yakunu ma yakunu, apapun yang akan terjadi itu adalah rahasia Allah. Sing yakin ku ka Allah. Tak ari abdi mah hidup mah harus bagaikan air ngalir. Ayeuna mina ngalir, lamun cai manggih batu tong maksakeun mengko. Kalau kita sedang jalan dapat satu masalah, cari solusi. Gitu sanes. Ulah maksa. Makanya hidup mengalir. Saya menawan. Maka di pikiran, abi mah tara pernah mikiran hirup, capek. Mendingan mikiran pagawean. Dalam tanda apa ikhtiar kita. Sok bu, dah kalau suami dan istrinya hebat, subhanallah. Makanya sakinah mawadah warahmah tidak bukan diukur dengan harta dan kekayaan. Bukan diukur dengan pangkat dan jabatan, tapi diukur dengan keyakinan. Sok, oleh karena itu, numawi pentingna tauhid deh Bapak Ibu. Abi ta catunya sok abi bismillah kan nama hiji bikana makana wa biyakunu mayakunu. Kurang simpulkan, apapun yang sudah terjadi itu urusan Allah. Apa hikmahna? Jangan pernah menyalahkan takdir. Awas bu,
jangan pernah menyalahkan takdir. Sudah, yang sudah, kubur tong diungkit-ungkit deui. Yang kedua, optimis ke depan bahwa apapun yang akan terjadi itu adalah hak Allah. Ingat, Allah akan memberi kepada kita sesuai dengan kapasitas dan kebutuhan kita. Jika tadi bukan masalah jumlah uangnya, tapi yang jadi masalah cukup pangabutuhna. Sawios orang magering cukup kubodrek walaupun batur kudu ka rumah sakit, maka Allah Maha tahu apa yang akan terjadi kepada kita. Apa hikmah bagi kita? Jangan pernah memikirkan apa yang akan Allah berikan kepada kita, tapi mari kita pikirkan bagaimana bentuk ikhtiar kita, usaha kita untuk mencapai suatu keinginan. Tarupina sakitu halawe. Mangga aya pertarosan Bapak Ibu? Silakan ada yang mau bertanya? Ibu-ibu ya pertarosan? Daya. Oh daya, mangga atuh. Mugi-mugi teh eta sing kahartosnya ulah bingung. Ya. Bapak-bapak enggak ada pertanyaan? Enggak ada, enggak apa-apa, enggak ada memaksa Bu ya gitu ya. Baik Bapak Ibu, kalau memang sudah tidak pertanyaan, cukup mungkin 1 jam ya pertemuan kita. Insyaallah nya mudah-mudahan insyaallah panginten ka pada kaem urang cobi ku abi dihanca mugi-mugi we nya aya manfaat kanggo diri urang. Intinya mah mari kita kokohkan keyakinan, mari kita kuatkan keimanan kita, karena hidup dengan iman akan terasa nyaman, hidup dengan iman akan terasa mudah, hidup dengan iman akan terasa hidup menjadi bahagia dunia dan akhirat. Hatur nuhun kasadayana, mudah-mudahan Allah mempertemukan kembali kita di bulan yang akan datang, panjang usia kita, sehat bahir batin kita, dimudahkan rezeki kita, dan selalu berada ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi amin. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirina hamdan naimin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hatur nuhun, billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Ustadz Heri. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi jalan untuk kita semakin bertambah ilmu. Untuk selanjutnya dipersilakan kepada Bapak Ibu sekalian untuk menikmati hidangan ala kadarnya yang ada di belakang. Mangga dipersilakan kepada Bapak-bapak terlebih dahulu.
Itu saya tanya apa guys? Cek.